First Corinthians chapter 11 tuang verse 1. Ai Khrista thei lay nzaymei kumcna nangniw ni athei lay nzay o. Corinthia hei Paul rui na hi timei thu ai twmei Paul di the, Khrista twmei thu kauh hakmei tuang the khou bammei aniu kaipouc swmei the. Kummei tei thu Bible verse hei zauc karey sini babanmei ni relevant swmei hei le nchammei na gay puni de kum sw ki. Khrista kazauhmei tuang Bible verse hei thu kauh liangmei di the. Aniu mi hei nuh e the thu, aniu kumhmei bam khou rui na base ni sw nin the. Aniu tuang latsa ni, luswan ni kaguayna hei verse babanmei ni gay gaymei na gay puni de. Aniu khang chanam nimei ni Khrista kazauhmei verse tei de na zin thomei thu Jisu kazauhmei verse. Philippians chapter 3 tuang verse 17 khou chana thiu, nangniw ni athei lay luai o. Aniu rui nangniw khou lungclianlou kanmei tei nzayna lungc bammei nunc ta tei zauc o. Hei khou ai kamei refer swlou e ne. Chana thiu nangniw ni athei lay luai o, lay luai o tw ding la ni. Kathiak, Paul thiak lay kaluai ni thena, aniu rui nangniw khou lungclianlou kanmei ta tei nzayna lungc bammei nunc ta tei si. Kummei tei thu zaza athei ni lay nzay pi tau the, kum sa ki nang rui dinc bammei student na gay ding cho. Nganv padeih panguh la ni, nganv ruh ni sui ni than mak khe. Hei nunc thiak tei ni laaluai o na sa dat di si. Kummei tei thu nang tuang class khou bammei nunc hei spiritual sw hakmei ngana nunc thena. Kum timei thu, tau nang class azuh khou lou bam cho, junior ta lou bam tu. Kum mak the, intermediate ni, adult class ni. Kummei tei thu, intermediate tu lou khou na lang ke. Intermediate tuang student tei kumna sw o tw ni ni hei si. Lay kaluai dat nimei ni, mi rammei rui sa dat puni hei na. Nang intermediate class khou zauc sw the. Kummei intermediate mei guay thu gaymei rana di hei si. Gaymei nunc ta tei zauc lana, intermediate class kumna ne nangniw ni twna sa dat nuh khang tei ni. Kumna aniu hei arana ram mak ge, kum sa ke nang rui kazauh bammei, nduang bammei nunc guay tei ni, mi rammei rui lay kaluai dat nuhmei mansei sw nunc the tw tuang e. Khamh liang khou e, hei, tau hei Jisu Khrista, Ravguangc rui na kandih damclou khou, ramh guayna nsinlou kanmei Adam kanei Eve khou, tabui tuang sw bo. Hei, thaureymei akhat tuang nchuina chanei khou tei. Kumna Ravguangc rui maansei damclou the, kata luina damclou the, kamei rui ntumei khatni nganvmei damclou the tw tuang. Kamei luina, kata luina, aniu ta luina damclou khou twna si, damclou hei na maansei hei. Maansei hei Ravguangc lun luina din si. Maansei tei condemn sw nuh mak ge na, Ravguangc lun de si kaniw guay hamh. Kum zat ki Ravguangc lun luina damcloumei guay kamei maansei tei, karana nthiammei khou bou kailouna, latpiu makmei swna, baek khou kailou the. Hei tei rui na, Ravguangc lulung tei sw silou the si, sw malou kan na. Hei ta tei de, niw rui na sw guang dat nimei. Ravguangc rui damcloumei Adam, reymei Adam, damcchuina innocent swna damcloumei maansei. Ravguangc lulung khou kasiamhlou kanmei ta Jisu Khrista rui na lungclialou de na se. Kum thena, hei kahak tei aniu ni kasiamh pat dat khang, Ravguangc lun luimei ngana, launa, chabuan kasiamh pat dat khang, hei the. Ravguangc lun luimei kasiamh pat khang, hei Sunday school tuang, oza nunc tuang thau thu baihmei mak khe, Ravguangc lun nang ni lui nin the, kumna aniu nac nunc guay, aniu tuang student nunc guay tei ni, Ravguangc lun luimei, Jisu Khrista lun luimei kasiamh pat dat khang, twmei hei nthukmei the twna, nangniw khou abiak thangc rui ni share sw pi tuang the. Kumlana nangniw deiclou nimei hei, tau hei, kaniw hei, intermediate class kaniw hei, tina katu confusion swna question ni than tanmei ganv, hei na twna nganv pho patmei ganv ra tin thu ni. Kumna kaniw hei class 10 pass sw lana tatmei ganv khou, College ku khou tei aniu rui na nsamlou sui mak ge the thu, Ravguangc kiu nai la ni maek lan cho twmei sini kaniw rana own personal question nai kumna kaniw rana khou ni nai puni se. Hei tei aniu ncham suina nchamlou khang kage na tuang. Hei zaeng khou rui nang ni memory verse khatna thu thay nuh ding cho, zauc swna ni. Hei ta verse khatna thu nangniw tuang student nunc khou ni nchamlou na. Nang khou rui tat pat kan puni hei se. Junior class luaina ni, intermediate class luaina ni, azang adult phau kuni le twmei tuang ni sa ngam mak na aniu a. Kalam thu maansei hei, kapui kapu rui ni kabam bai thangc ti ta khou ni nuh na. Sei kum hei nang tuang student salou the, kun thu nang tuang student sataw dat mak bam khou ni nuh e. Kummei zaeng khou rui na, verse khatna thu nang ni chimphu phungclou tho, zauc swna ryanramei sini, gayliangmei Bible verse ni, John 14:6 kummei ni. Jesus said unto him, twmei him tw bammei hei Thomas ta ding cho. Saeng tei tabui tei cho nai twna kamei rui na Jisu khou than timei. Kamei ni tina kha thu brilliant a tabui kum san cho, smart swmaimei student ding cho Thomas a. Kumna, tabui thangc swna nang ta nimei ka aniu hou thay mak de lou o. Baihmei guay thu than pingmei rana de na ki Thomas kummei thu bau e na. Peter kanei thu bau mai the. Nthanmei ganv khou Jisu rui na sa the. Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man come unto the Father but by me. Apaan khou rui ramh mak maansei khatna sini Apu pam ta ngam mak ge. Tw na, I am the way, the truth, and the life. Hei kaguayna thui thik thei ra de na, Jisu rui na sa e, ai hei chaeng e, nchumh e, ringhmei kiu e. Ringhmei baihmei khat sini mi tuang bang kani khou mak khe. Chaeng kiu ni maansei khat sini thay mak ge na sini Jisu na de. Thaymei, ganv khatna sini thaymei mak ge. Tingkauh thangcna kamei thu kai tuang na. Kum tina chaeng tei kamei na rui din si thaymei. Aniu ni neih khat sini tan mak ge. Ganv khatna sini tan mak ge tingkauh. Kum Jisu na de. Kamei thu chaeng tei thay e, chaeng tei thayna kamei rui dinclou khang ni na. Nchumhmei kani kamei na din si, nang aniu guay sini lanmei na. Lan de, Jisu na de, nchumhmei kani. Kapui ni, kapu ni, kanac nunc guay khang nchumh azaylou puni the ni tiki. Saram chamlou gay ra tin thu, aniu lungning ni si ding se. Kum ra tin nchumhmei ta aniu ni thay mak tuang. Jisu Khrista na de nchumhmei ke. Heina thu, aniu dinclou khang kage na tuang se. Nang nchumh mak bam sini, nang chaeng tei thay mak bam sini, nang hei ringhmei bam mak sini, Jisu na thu ringhmei kiu ni kamei de, mbaanv pumc khou ni, bumaengh pumc khou ni ring ni tu e Jisu khou na de na. John 14:6. Nang verse khat nchamlou khang, ai rui example ti bam tin de ni, nangniw ga ran rammei verse ni na bam kan de. Khatna sini salou de the thu, nsei kummei nang tuang class bammei guay. Whole life kapanty swan saeng e kamei thu amuh dat ni tuang, nang amuh bam sini. Kamei thu amuh dat zat tu ni tuang ram mak khe. Hei zaeng khou rui, zauc nunc guay, Bible verse khat, akhat thu, by heart sw chuyna salou tho, nang master salou tho, 100 times nang pou tiu kum ti ta suai mak thay kan de. Pou kai liang ruh thay mak khou ni nuh e, 20 times thay mak khou ni nuh e. 100 times pou ti za, suai mak nang thay puni de na. Kaganv kai pana pou zauc tham se. Kumlana, hei tei number one, number two khou rui na, lu e ni. Nang ni aniu guaymei gaymei lu thay makmei rana de, swn thay mak bam khou ni nuh e ki. Lu khatna thu nang ni by heart swna nang tuang favourite song ni. Ngammei tei thu Jisu kazauhmei lu thu gay the se. Jisu, Jisu kata ai lum tw bammei kum e ni. Jisu kanei guaymei swan lou luaina swan bammei lu kummei. Kummei thu Jisu twmei thu save twmei tuang ni cho. Lat sw bang ngam mak sini, Jesus, Jesus. Aniu swanna, swlou e thei. Accident punimei ganv kha lat ni sw pat dat ngam e, atang khalou twmei sang kaya pat ngam. Jisu, Jisu kata ai lum twna kum swan patlou ra the luai ding he. Nang ta three times ni na kha swanlou ra twna kaniw ni. Kumna swan lou luai dana verse One le chorus na khat dina nchamloumei. Kummei tei kaganv sw man mak ding han se. Ai nchamloumei tei nkai kaniw ruina kaniw nac nunc khou ncham dat kani ding khe se. Kummei tei thu ai nchamloumei hei kaniw maansei ganv chui tam ru. Reidai ringu ni tham mak ge kaniw nchamloumei tei kaniw nac nunc guay khou nchamlou dat re tei thu, adih kamv khou maansei gay da ha ni ai nchamlou guaymei ta, nang rui nchamlou guay memory verse kha nchamloumei, lu kha nchamloumei hei tingkum cheng cheng kumna ncham ta kani the se kaniw. Ai nchamlou guaymei ta, ai 10 minutes ni, 5 minutes ni nchamloumei ta, kumna aniu thei kan tei sini kaniw ruina, kaniw nac nunc khou, kaniw taw khou, kumna mathang mathang ncham ta kani hena, Bumaengh Khammei lu hei. Kum tina baihmei guay thuan sa de, kaganv ni sw man e, atuang pari ni rou bam tina gaengmei tuang ram mak ge. Ai thei rap mut sut kani ding la, Jisu pari thu raclou de thu. Nang thei kan tei sini, nang nac nunc rui rav dat. Nang nac nunc thei kan tei sini, nang taw nunc rui rav dat ni, kum kai kani se nang Bumaengh Khammei, maansei cheng cheng kumna Bumaengh Kham puni hena Sunday school oja sw tawmei twmei hei. Aniu ni Ravguangc ta thuanc ku tho, kumna arammei hei revive sw dat khang twna bam tuang khe, katuang katuang class khou ta revive sw khang ni sw zauc tho, kumna aniu khou. Nangniw tuang student nunc kai khou na thu, visit swlou o. Nangniw tuang class ta, manai ganv thumh ta ni duang e. Kumna kau lana, nang ruina student kanei kathumh padeih panguh tan duang lana, ta Sunday school khou tabui swna nang ku mak cho, naw now cho na, guang tei ta kapui kapu ni adih kamv khat neilou puni, khatni mi nac tei ni adih kamv khat neilou puni swna ni. Hei tei once na sini talou o hei de ha tuang request thu. Nang ta ngam mak nganv sini every student nunc tang kiu visit sw ngam mak sini thuk liangmei de he. Nang rui akhatna sini talou kani tei thu Ravguangc rui ni hei tei thaylou thena ni. Ki nang oja khat sw lana student kai khou ganv khatna kai khou sini talou mak ge tei thu, hei tei aman hak khe tei tuang e da, nang khang ni aman. Kumna Ravguangc rui na how, neih khat pi nungc kiu, hei tuang swan tei nzan dat puni se. Nang khang student hei zu tiilou ning cho, nang nac hei zu tiilou ning cho. Bumaengh khatna sini nang khwamlou mak ning cho twlou e tei thu. Nang ni kaganv thu swmaan zang swlou nang tuang panty ni mpeyna kha maan the kum zaeng khou rui. Ganv khatna ta sini save swlou tho, ganv khatna kai khou sini talou o twmei hei. Hei kiu ni aniu superintendent khou tithaylou khang ni ramh na ni. Ai kum talou kan thena pou bam khang ni ramh e tiki. Nang ganv khatna rui sini thay mak bam sini, Ravguangc na thu thay khang tei. Ravguangc khang twna talou tu tuang hei da, meic rammei hu khou, maansei khang talou e the, nang tuang taanv phi tei ni maan puni de, kum zaeng. Aniu Ravguangc zanc khou rui ai heina thu swlou ni twna. Neihlouna talou tho, saibu khou ni ta nuh de. Kumna taanc chuyna taanc palou tho tw tuang he. Ani sa e Sunday school nangniw khou sa e katinna sini salou bammei hei ani swan swna phangna puni he se. Nang pastor khat swna Sunday school oja nunc ta delou mak ding e cho, salou mak ding e cho tw e the thu ani akha maanmei ding la ni. Ai pastor khat sw the ki Sunday school oja nunc ta ariu makmei twmei akha maanmei de hei na ni. Ai ni kaganv gayna kai pa ngam mak khe nangniw ani kum cho ki once na sini swloumei ngammei tei thu katumna ni swlou puni de kum cho ki. Ngam mak sini once visit swloumei hei Ravguangc rui na thaylou the. Ai ni Jisu Khrista zanc khou rui visit sw tuang the. Kumna pastor hei thu surprise visit ni sw bam nuh e nangniw tuang class ani la khou rui. Anytime ni sw bam nuh the. Ki sai thu aniu tuang superintendent khou ni inform swlouna ai guang tuang hei na ni. Kum sa ki neih khat khat thu. Kumna ai kumna taruk rui na ni ding lana nangniw daeng khou ni kum bam ni tuang ram mak ge. Kum i ganv ni nai bam khou ni nuh e ni. Kum cho ki kum makmei ganv ni nai bam khou ni nuh e. Kum sa ni nangniw ni o kamei thu pastor twna ata visit sw guang tuang e, atuang class ta visit sw guang tuang e twmei. Nangniw kachu mak sa ni nuh de. Ai ni athau tei ai ni taanna bammei tuang tina ni. Kum tina hei thaumei the. Kum sa ki nangniw khou salou mak tuang nuh makmei twmei kiu. Aniu tuang teaching hei ni laa nuh mak tuang ni, khat sini laa nuh mak khe. Kumna nangniw khou pastor rui na, church rui na, permit swmei thu Bible nchamlou o, khatni Jisu Khrista pary hei nchamlou o. Ravguangc luimei, Jisu Khrista luimei kasiamhlou o twmei. permit tiilou tuang the se. Kum tei ki baihmei khou tei aniu sa e tei thu, ang swna thu katiulou nimei lang hei the, kumlana kalumlou nimei twmei kani, kabi thangc ruina guangmei thu, nangniw khang kalumlou khang student nunc guay.